Nws hlub kuv npaum li no lawm. Yog li no nco ntsoov hais tias txoj kev sov siab yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus thiab. Tsis tas li no xwb, yog peb xav ua kom tus nplaim taws ntawm txoj kev hlub ntawd nws loj tuaj lawm, nco ntsoov hais tias peb yuav tsum siv sij hawm los nyob ua ke, thiab peb yuav tsum tau mus ua si ua ke, coj peb tus hlub mus ua ke thiab no na. Muaj ib hnub na, muaj ib tug txiv neej lossis ib nkawm niam txiv na, es nkawd muaj ib lub tsev nyob rau tom ib lub farm lossis tom ib daim teb na. Ces txawm muaj ib lub tornado los na, ces muab kiag lub tsu tsev nqa kiag, ces muab kiag tag nrho tej khoom hauv vaj hauv tsev, tej txaj tej sofa nqa tag nrho tib si, muab ob niam txiv nqa tib si mus lawm. Ces lub tornado no mus txog kiag lub zos puag tom ub deb deb tod ces mam muab ob niam txiv tso rau lub zos ntawd es ob niam txiv tsis muaj mob tsis raug qhov twg li. Ces tus txiv neej mas nws zoo siab kawg nkaus na, tsis tias koj niam, zoo siab kawg nkaus tsis ua cas rau wb li os. Tus poj niam nws zaum tib pob quaj quaj xwb. Ces tus txiv neej txawm tias koj niam, koj tias txhob txhawj na, wb tseem muaj txoj sia nyob. Tus poj niam tig los saib tus txiv, ces nws rov qab quaj quaj dua. Ces tus txiv neej ntawd lossis nws tus txiv hais tias koj txhob txhawj, koj txhob nyuaj siab mas, koj ntshai tsis, tseem tshuav kuv thiab koj, wb ob leeg tseem muaj txoj sia nyob na, tsis txhob txhawj. Ces tus poj niam txawm hais rau nws hais tias me koj txiv, tau 20 lub xyoo ntawm no, es zaum no yog thawj zaug wb ob leeg tau mus nyob ua ke tawm ua ke mus rau lwm lub zos. 20 xyoo. Yog li no cov kwv tij phooj ywg, tus poj niam ntawd nws tsis khuv xim txog nws lub neej na, nws tsis khuv xim txog qhov tias qhov cua daj cua dub muab nws cov khoom vaj khoom tsev nqa tas, tab sis qhov nws quaj yog nws txoj kev zoo siab hais tias this is the first time wb go out. Txawm tias lucky ua tsaug rau lub tornado ntawd na, nws muab wb coj mus go out rau lwm qhov chaw ua ke lawm na, tau 20 lub xyoo no wb tsis tau mus qhov twg li na. Yog li no nws txoj kev zoo siab rau qhov tias lub tornado ntawd tau muab nws nqa, muab nkawd ob leeg nqa coj mus ua ke rau ib lub zos. Yog li no peb yuav tsum nrhiav kom tau txoj kev sib hlub lossis lub sij hawm los nyob ua ke nrog peb tus txij tus nkawm, ib leeg thiaj paub ib leeg lub siab. Rau tias yog koj thiab kuv peb tsis nyob ua ke ces kuv lub siab koj tsis paub, koj lub siab kuv tsis paub, vim hais tias wb muaj txoj kev uas tu ncua rau ntawm wb lawm. Tab sis yog wb nyob ua ke no, txhua yam koj hais kuv yeej to taub, txhua yam kuv hais koj yeej to taub na yog. Tsis tas no xwb, it's strange but it's good, rau tias uas lawv muaj ib lub shopping center uas yog lawv hu hais tias Husband's Shopping Center. Qhov ntawd yog qhov chaw uas cov poj niam mus xaiv txiv yuav no na. Ces lub qhov chaw ntawd yog ib lub chaw loj kawg nkaus lawm, 5 xab ntiam na, 5 xab ntiam. Ces uas ib xab mas getting better zuj zus, better zuj zus xwb no, zoo zuj zus, zoo zuj zus xwb no na. Tab sis lub tsev shopping center ntawd nws muaj ib txoj kev cai los khoom thiab no. Ces cov cai ntawd mas zoo li no, nws hais tias yog koj uas nce txog xab twg lawm es yog koj qheb lub qhov rooj lawm no ces koj yuav tsum tau yuav tus txiv hauv xab ntawd na, koj tsis tau yuav ib tug xwb xwb li. Yog koj txhob qheb xwb na, koj qheb koj tau yuav. Yog koj tsis qheb no ces koj nce tau mus xab ob lawm na. Tab sis thaum koj txog xab ob, yog koj qheb qhov rooj koj tsis tau yuav thiab. Yog koj tsis qheb no ces koj nqes tsis tau xab hauv lawm, koj tsum nqes xab hauv lawm, xab saud lawm xwb na. Xab hauv koj mus tsis tau lawm, unless koj quit, koj tsis qheb qhov rooj koj quit koj mus lawm xwb na, no koj nqes tsis tau xab hauv lawm. Qhov no yog txoj kev cai no na. Ces yog li no ces muaj ib hnub ces uas txawm muaj ob tug hluas nkauj zoo nkauj, ces uas nkawd txawm uas tuaj mus shopping rau nkawd ob tug txiv ntawd ces nkawd los txog ntawm uas xab ib na, ces muaj ib daim paib loj loj sau ntawd hais tias cov txiv neej uas nyob rau hauv no muaj hauj lwm zoo ua thiab hlub me nyuam. Wow, yog ob yam zoo kawg nkaus li, rau tias uas tus poj niam, ob tug poj niam tias wow, at least they have a job, thiab lawv tseem hlub me nyuam thiab na, zoo kawg nkaus. Tab sis you know what, tseem tshuav plaub xab ntxiv li yog no tsis qheb qhov rooj wb mus xab saud. Ces nkawd mus txog xab thib ob lawm na, ces xab thib ob ces uas muaj daim paib sau ntawm qhov rooj hais tias cov txiv neej nyob hauv no muaj hauj lwm zoo ua, hlub me nyuam, thiab tsis tas no xwb zoo nraug heev. Wow, zoo kawg thiab li yog. Xab ob no exciting, rau tias uas muaj peb yam quality zoo kawg nkaus lawm thiab. Tab sis no tseem tshuav peb xab thiab na, no tsis qheb qhov rooj yog wb mus rau xab saum toj ntxiv thiab. Yog li no ces nkawd mus txog saum xab peb. Ces txog xab peb ces uas muaj daim paib ntawm qhov rooj tib yam nkaus thiab, nws sau li no hais tias cov txiv neej uas nyob rau hauv ntawm no muaj hauj lwm zoo ua, hlub me nyuam, zoo nraug heev, txawj tus vaj tus tsev thiab. Oh my God, yog tseem muaj plaub qhov quality no mas, kuv tsis paub tias lawv xav li cas li lawm, nkawd mas zoo siab kawg nkaus tias, oh, getting exciting. Tsuas tias xab peb no zoo no, tab sis tshuav xab plaub xab tsib no yog no tsis qhib qhov rooj thiab, Yexus xab plaub tso. Ces nkawd mus saum xab plaub, muaj daim paib zoo ib yam nkaus. Nws sau li no hais tias, cov txiv neej uas nyob rau hauv no muaj hauj lwm zoo ua, hlub me nyuam, zoo nraug heev, tu vaj tu tsev, txawj hlub poj niam thiab ntawd lauj. Oh my God, nkawd mas zoo siab kawg nkaus li. What do you think? Yog tias koj na, koj mus txog xab plaub ntawd na, what will you do? You stay? Koj qhib qhov rooj los? Leej twg thiab? Ok, kuv xav tias tej zaum peb yuav nyob ntawm qhov ntawd tab sis tshuav ib xab ne yog. Ob tug poj niam ntawd no no exciting, mas nkawd mas uas mus tsis tau kiag li lawm, tsis tas nkawd mas lub siab mas pib poog pib poog, nke tsis tau xab saud li lawm, nkawd mus txog kiag saum xab tsib saud. Muaj daim paib saud sau hais tias, lub qhov rooj ntawm no qhia tau hais tias yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav haum tus poj niam lub siab kiag li. Yog, tsuas tias tau npaum li cas los tsis haum lub siab li ne yog. Twb tias zoo nraug npaum cas twb muaj quality tag nrho li na, tab sis tseem xav mus xab saud thiab no ces xab tsib hais tias tsis muaj ib yam tsi yuav haum tus poj niam lub siab li os. Tsis yog poj niam xwb na, peb txiv neej tib yam nkaus. Yog peb mus nrhiav tus poj niam los peb yeej mus kom txog xab tsib thiab na yog. Yog li no, cov kwv tij phooj ywg, tus nyob ntawm koj ib sab ntawm ko na, yog tus nyob xab plaub los. Nws muaj txhua yam quality rau ntawm koj lawm na, es koj tseem mus xab tsib thiab. Xab tsib yog hais tias siab coob no na yog. Ntawm koj tseem mus xab tsib tsi, koj tus xab plaub koj twb qhib tau qhov rooj lawm na, koj qhib tau lub yog lawm. Tus nyob ntawm koj ib sab na, nyob ntawm koj ib sab yog tus nyob xab plaub ntawd lawm. Muaj hauj lwm zoo ua, hlub me nyuam, zoo nkauj zoo nraug, tsis tas xwb tu vaj tu tsev, txawj hlub koj thiab na. Tag nrho nyob xab plaub los koj twb tau txais lawm na. Yog koj mus txog xab tsib, niaj hnub nim no muaj ntau tus try mus xab tsib thiab os, vim tias kuv pom lawv tus poj niam zoo nkauj tshaj, kuv pom lawv tus txiv zoo nkauj tshaj kuv qhov lawm na. Tab sis nco ntsoov hais tias thaum koj mus lawm, koj qhib lub qhov rooj lawm, koj los tsis tau xab qub lawm na. Koj yuav tsis tau koj tus txiv, koj yuav tsis tau koj tus poj niam lawm, lawv tsis yuav koj lawm. Yog li no, koj qhib tau lub qhov rooj zoo lawm, tsis txhob mus rau lwm xab lawm. Xab plaub is the best one. Koj twb xaiv tau hnub no lawm. Nco ntsoov tias he is next to you, she is next to you na. Yog li no, peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Vim hais tias peb yeej paub hais tias peb tsis perfect. Tsuas tias tsis hais koj tsis hais kuv li, peb yeej muaj lub siab ntshaw. Es peb yuav tsum nco ntsoov hais tias kuv yeej paub tias koj ua tsis yog lawm, koj paub tias kuv ua tsis yog lawm, tab sis koj tsis txhob cab kiag koj tus poj niam mus taw kiag nws qhov nws txhaum ntawd, es muab nws saib qis qis, qhov ntawd ua rau nws tus nplaim tawm txoj kev hlub tsuag rau koj. Tus txiv los tib yam nkaus, koj tus poj niam koj tsis txhob coj koj tus txiv mus taw kiag rau qhov ntawd tias tim koj ua li no ntag, lossis muab nws saib qis qis ntag, thaum lub sij hawm ntawd nws muaj txoj kev txias siab rau koj tib yam nkaus. Yog li no peb yuav tsum nco ntsoov ua Vajtswv tsaug thiab peb nco ntsoov hais tias Vajtswv txoj lus tau hais rau koj thiab rau kuv tias nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, ib yam li nej Leej Txiv Vajtswv tau hlub nej lawm. Yog li no tus phooj ywg, thaum txog lub sij hawm Valentine li no na yog, peb ua li cas? Feem ntau peb xa ib daim uas Valentine's card mus rau peb tus hlub, qhia rau nws hais tias peb hlub nws npaum li cas no na. Yog li no peb puas paub hais tias Vajtswv muab dab tsi los qhia rau koj hais tias Vajtswv hlub koj npaum li cas? Vajtswv tau xa kiag Tswv Yexus los ua daim Valentine's card rau koj thiab rau kuv hais tias kuv hlub koj npaum li no. Es yeej tsis muaj ib yam twg, ib tug twg uas yuav hlub tshaj koj lawm. Txhua yam hauv ntiaj teb ntawm no koj yog kuv tus hlub tshaj. Es Vajtswv xa Vajtswv daim Valentine's card rau peb txhua leej txhua tus, rau peb lub siab tias peb tus Tswv Yexus yog nws txoj kev hlub tiag tiag. Yog li no peb ib leeg yuav tsum paub hlub ib leeg tiag tiag. Es nco ntsoov hais tias tus nyob ntawm koj ib sab yog tus Vajtswv pub rau koj, Vajtswv tsim nws rau koj, es koj qhib tau lub qhov rooj yog lawm. Thov Vajtswv foom koob foom hmoov pub rau peb txhua leej txhua tus, kom hnub no peb zem tau peb txoj kev hlub ntawm peb tej txij tej nkawm, es kom lwm kom yuav kav tau peb mus ib xyoos puag ncig txog lwm xyoo peb rov qab tuaj rov qab zem dua ib zaug thiab. Thov Vajtswv foom koob rau peb sawv daws, peb koom siab thov Vajtswv ua ke yog. Ua tsaug peb Leej Txiv Vajtswv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej tus muaj txim loj kawg nkaus uas koj tsaug koj tau tsa kwv tag nrho peb cov tuaj ua ke rau hauv peb lub tuam tsev pem Vajtswv ntawm no thiab peb kuj tau mloog koj txoj lus hnub no koj muab pub rau peb txog tej txij tej nkawm, thov koj tus Tswv foom koob foom hmoov pab rau peb txhua leej txhua tus. Peb yeej paub hais tias tau ib xyoos los lawm peb tus nplaim taws lawv txoj kev sib hlub kuj tsuag zuj zus thiab me zuj zus lossis yau zuj zus lawm. Tab sis kuv vam thiab cia siab hais tias hnub no Koj tseem muab txoj lus coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus thiab, kom peb paub hais tias tus nyob ntawm peb ib sab yog tus uas koj twb puab rau peb, es yog lub qhov rooj uas peb qhev yog lawm. Es thov koj tus Tswv Yexus koj pub pab rau peb txhua leej txhua tus kom txawj sib hlub raws li koj lub siab nyiam, thiab kom peb paub ua peb lub neej rau xyoo no ib xyoo puag ncig, kom ua rau koj tau ntsej tau muag thiab peb ua koj tsaug. Ib puas yam tsav ntawm no Vajtswv, peb thov peb tus Tswv Yexus koj lub npe zoo, Amees.